Bienvenue à vous tous qui nous rejoignez au château d'Erguel pour vivre cette méditation et musique. D'ici, nous voyons bien tout le vallon de Saint-Imier. Et la nature qui nous entoure est un magnifique lieu de questionnement et aussi de ressourcement, idéal pour une méditation. Sois loué, mon Dieu, sois loué pour le soleil qui oppose le jour à la nuit. Sois loué, mon Dieu, sois loué pour la nuit et la petite mort du sommeil. Sois loué pour le matin, sois loué pour la terre, sois loué pour les vergers, pour les champs et pour la vigne. Sois loué pour les forêts, mon Dieu, sois loué pour la mer, sois loué pour les fleuves. Mon Dieu, sois loué pour la vie, sois loué pour le courage et l'intelligence du cœur. Sois loué pour les enfants, pour le regard des vieilles gens. Sois loué pour l'espérance, sois loué, mon Dieu. Évangile de Matthieu, chapitre 6. Jésus s'adressa à ses disciples et il leur dit : « Ne vous inquiétez pas pour votre vie de ce que vous mangerez, ni pour votre corps de quoi vous le vêtirez. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture, et le corps plus que le vêtement ? Regardez les oiseaux du ciel, ils ne sèment ni ne moissonnent, ils n'amassent pas dans des greniers, et votre Père céleste les nourrit. Ne valez-vous pas beaucoup plus qu'eux ? Et qui d'entre vous peut, par son inquiétude, prolonger tant soit peu son existence ? Et du vêtement, pourquoi vous inquiétez ? Observez les lys des champs comme ils croissent. Ils ne peinent ni ne filent, et je vous le dis, Salomon, lui-même, dans toute sa gloire, n'a jamais été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu habille ainsi l'herbe des champs, qui est là aujourd'hui et qui demain sera jetée au feu, ne fera-t-il pas bien plus pour vous, gens de peu de foi ? Ne vous inquiétez donc pas en disant « qu'allons-nous manger ? Qu'allons-nous boire ? De quoi allons-nous nous vêtir ?» Tout cela, les païens le recherchent sans répit. Il sait bien, votre Père céleste, que vous avez besoin de toutes ces choses. Cherchez d'abord le royaume et la justice de Dieu, et tout cela vous sera donné par surcroît. Ne vous inquiétez donc pas pour le lendemain s'inquiétera lui-même, à chaque jour suffit sa peine. Aujourd'hui, plein de nuages et d'humains, il va pleuvoir. Soit que je te réveille, aujourd'hui
La terre est une vaste chose, le ciel encore bien plus, et la vie qui n'est pas une chose, étend ses mystères au-delà des choses. Tout cela ouvre à nos existences des perspectives infinies, mais comme un arbre suffit à cacher la forêt, une main à cacher le soleil, il suffit d'un minuscule événement pour nous faire perdre les dimensions de la vie. Qu'il pleuve le jour où nous attendions le beau temps, et déjà nous trouvons que la vie se trompe. Que nous ayons perdu la connexion ou que la voiture fasse entendre un petit bruit, et nous voilà enfermés avec toute notre grandeur dans cette minuscule contrariété, l'air sombre, l'esprit pessimiste. Du coup de trompette de sa royale proclamation, une seule chose est nécessaire. Jésus nous envoie faire l'inventaire de nos soucis et nous prie de les classer de telle manière que les plus petits ne soient pas justement ceux qui nous prennent la vue, nous bouchent l'âme et nous enlèvent le sourire. Attends. Attendez. Quelque chose comme ça. Ralentis mes pas, Seigneur. Calme les battements de mon cœur en tranquillisant mon esprit. Freine ma marche par la vision de l'infini du temps. Accorde-moi dans la confusion de la journée le calme des collines éternelles. Brise la tension de mes nerfs avec la musique apaisante des rivières qui chantent dans mon souvenir. Apprends-moi l'art de prendre des vacances minutes pour admirer une fleur, bavarder avec un vieil ami ou en faire un nouveau. Rappelle-moi chaque jour que la course n'est pas toujours au plus pressé, que vivre mieux n'est pas vivre plus vite. Encourage-moi à regarder vers les hautes branches du grand chêne et à me rappeler qu'il a grandi lentement. Ralentis mes pas, Seigneur, et enseigne-moi à plonger mes racines profondément dans le sol des valeurs les plus durables de la vie, afin que je grandisse vers les étoiles de mon plus haut destin. Ah, ouf. Quand même, c'est pas facile. Hein? Alors.嘘をついたの薄い窓のそばで丸いテントウムシ鼻の陰で眠ってる
目を開けなかった三角の羽虫たち電車の風